Avelin ATM channel subscriber jouse nabonchauvin kahin lem kit e. Tunia hi video chomcha kahin bol in thuphon neocha kahin nei nom in. Video masapa meidil thudol hetkhel ana kibol pen chu Pathen lungsetna in mi tamtah in iphatchompi uvin, chutah le phatchomna thu le kipa thu hin sei jong tamtah umin, chuteng le comment lah dunga jong thudohna le lungdonna nei tamtah jong, chule hetbe nomna nei tamtah jong mi um soh kei uvin. Hiche jeh a chu akivetna hile, hiti ho jouse hi mo koi ding kidei poi. Hia chu, Pathen mina nangho jouse lungdonna le nathudoh jouse u hi theidan dan a het khamkham le Bible a imu dungjuiya, donbutna kinei nom in, hia chu thudoh nanei ho le lungdonna nanei ho jouse u hi donbutna hung kibol intin, video hi, nikhat nini jou vel le hung ki upload ding ahi ti chu kaga seidoh nom ahin. Hiche masanga chu, kipah thanom tah in inga thei soh kei diuva, Pakai mina kahin tep ahin. Kahetkhel louva hile, comment hi, comment a thudohna jong hi atamin, 20, 30 val lang ding katahsan in. Chuti, thudohna mong mong katina ahin, adang chu ahile comment chu atam atam ahin. Chukit le personal a, mimal tah a thudohna eihin dong jong mi tamtah umin. Hiti ho jouse chu, donbutna aban ban cha hung kinei ding ahin. Ahia chu thudoh jouse donbutna hung kibol ahile, video khat lhingset hung hi ding ahin na. Hia chu hiche dinga hi phat khat mong mong man ding akidei in. Hitabanga thudohna le lungdonna nahin neina ho, nahin selut ho jeh u hin achung cheh uva kipa thu kahin sei in. Adih dia, akihethem in Pathen thu hi, mi tamtah in geldan, hetdan kibang lou soh kei akinei in. Ahinla Bible in ako khat le ahildan khat bouseh hi um ahi ti jong het ngai in. Hiche jeh a chu hetthem lou jeh le hetnom be ding jeh a, ngaidan chom chom isei ho jouse u hi welcome akibol soh kei in, ima jouse akihethem soh kei ti hi Pakai mina kaseidoh nom kit ahin. Ipi chu hijongle abana, thudohna ho donbutna hung kibol ding pen hi nabonchauvin thanom tah in nangah uvin lang, keiho jong tua hi thanom tah a kigot jing lai ahi ti kaga seidoh nom ahi. Hiche chu chomcha kahin hetsah nom ahin, ikimu kit kahseuvin Pathen in phatthei boh peh tauhen o. Kakipah e.